L'âme du vin. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée, sous ma prison de verre et mes cires vermeilles, un chant plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut, sur la colline en flammes, de peine, de sueur et de soleil cuisant, pour engendrer ma vie, pour me donner l'âme. Mais je ne serai point ingrat ni malfaisant, car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un musée par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux. Entends-tu retentir les refrains des dimanches et l'espoir qui gazouille en mon sein palpitant? Les coudes sur la table et retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. J'allumerai les yeux de ta femme ravie. De ton fils je rendrai sa force et ses couleurs. Il serait pour ce frêle athlète de la vie l'huile qui raffermit les muscles des lutteurs. En toi je tomberai, végétal ambroisie, grain précieux jeté par l'éternel semeur, pour que de notre amour naisse la poésie qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. Le vin des chiffonniers. Souvent, à la clarté rouge d'un réverbère, dont le vent bat la flamme et tourmente le verre, au cœur d'un vieux faubourg, labyrinthe fangeux, où l'humanité grouille en ferments orageux, on voit un chiffonnier qui vient, hochant la tête, butant et se cognant au mur comme un poète, et sans prendre souci des mouchards, ses sujets, épanche tout son cœur en glorieux projet. Il prête des sermons, dicte des lois sublimes, terrasse les méchants, relève les victimes, et sous le firmament comme un dé suspendu, s'enivre des splendeurs de sa propre vertu. Oui, ces gens harcelés de chagrin de ménage, moulus par le travail et tourmentés par l'âge, le dos martyrisé sous deuil de débris, trouble le vomissement du fastueux Paris. Préviennent, parfumés d'une odeur de futaille, suivis de compagnons blanchis dans les batailles, dont la moustache pend comme les vieux de repos, les bannières, les fleurs et les arcs triomphaux se dressent devant une solennelle machine. Dans l'étourdissante et lumineuse orgie, des clairons, du soleil, des cris du tambour, ils apportent la gloire au peuple ivre d'amour. C'est ainsi qu'à travers l'humanité frivole, le vin roule de l'or, éblouissant pactole. Par le gosier de l'homme, il chante ses exploits et règne par ses dons ici que les vrais rois. Pour noyer la rancœur et bercer l'indolence de tous ces vieux maudits qui meurent en silence, Dieu, saisi de remords, avait fait le sommeil. L'homme ajouta le vent, fils sacré du soleil. Le vin de l'assassin. Ma femme est morte. Je suis libre. Je puis donc boire tout mon sou. Lorsque je rentrais sans un sou, ses pleurs me déchiraient la fibre. Autant que roi, je suis heureux. L'air est pur, le ciel admirable. Nous avions une été semblable lorsque j'en devais amoureux. L'orgueil soif qui me déchire
aurait besoin pour s'assouvir d'autant de vin qu'en peut tenir son tombeau. Ce n'est pas peu dire. Je l'ai jetée au fond d'un puits et j'ai même poussé sur elle tous les pavés de la margelle. Je l'oublierai si je le puis. Au nom des serments de tendresse dont rien ne peut nous délier, et pour nous réconcilier comme au beau temps de notre ivresse. J'ai imploré d'elle un rendez-vous le soir sur une route obscure. Elle y va, folle créature. Nous sommes tous plus ou moins fous. Elle était encore jolie, quoique bien fatiguée. Et moi, je l'aimais trop. Voilà pourquoi je lui dis « Sors de cette vie. Nul ne peut me comprendre. Un seul, parmi ces ivrognes stupides, songea-t-il dans ces nuits turpides à faire du vin un linceul? Cette crépule invulnérable, comme les machines de fer, jamais, ni l'été ni l'hiver, n'a connu l'amour véritable. Avec ses noirs enchantements, son cortège infernal d'alarmes, ses fioles de poison, ses larmes, ses bruits de chaînes et d'ossements. Me voilà libre et solitaire. Je serai ce soir ivre-mort. Alors, sans peur et sans remords, je me coucherai sur la terre. Et je dormirai comme un chien. Le chariot lourd de roues, chargé de pierres et de boue, le wagon enragé peut bien écraser ma tête coupable ou me couper par le milieu. Je m'en moque comme de Dieu, du diable ou de la sainte table. Le vin du solitaire. Le regard singulier d'une femme galante qui se glisse vers nous comme le rayon blanc que la lune onduleuse envoie au lac tremblant quand il y veut baigner sa beauté nonchalante. Le dernier sac d'écus dans les doigts d'un joueur, un baiser libertin de la maigre Adeline, les sons d'une musique énervante et câline, semblable au cri lointain de l'humaine douleur. Tout cela ne vaut pas, aux bouteilles profondes, les baumes pénétrants que ta panse féconde garde au cœur altéré du poète pieux. Tu lui verses l'espoir, la jeunesse et la vie, et l'orgueil, ce trésor de toute gueuserie, qui nous rend triomphants et semblables aux dieux. Le vin des amants. Aujourd'hui l'espace est splendide, sans mort, sans éperon, sans bride, partant à cheval sur le vin, pour un ciel féerique et divin, comme deux anges que torture une implacable calenture, dans le bleu cristal du matin, suivons le mirage lointain, mollement balancé sur l'aile du tourbillon intelligent, dans un délire parallèle, ma sœur, côte à côte nageant, nous fuirons sans repos ni trêve vers le paradis de mes rêves.